Ara yeesaade ko min noddi on. Faalu mi yiidu, parce que mi yiidu mi tawaali on. Haray ko par rapport e ko feƴƴi kon hakkunde amen e ɓeyngu an ga, parce que hiɗon anndi, on anndi. Kono ko ɓeynta kon ko anna ɗo, si nde hibbi nokkotaako. Hannde, lan hersi on hersi famille mooɗon on fof mooɗon. Fii honɗum, ko ko waɗɗo, kala waɗaɗo ɗum ɗo, no satti no muusi. Donc, on ɗo mi besoinaaki nde ɗum naata e ɗin détail ji fof. Haray ko mi noddiri on ko toragol yaafuyee. Onon ɓeynguure nden fof mooɗon. Faala yo yaafo muññoɗon ko ko waɗo o. Min ka na an ɗum ɗo min ka mi faamu. Haray lan turi yo yaafuyee fota. Ittike ɓeyngu an haa hewta onon musidal makko ngal fof muɗum. Parce que ɗum ɗo no satti nanugol. Soi-disant moodi ma heɓino goɗɗo, surtout ka tawta kadi ko goreejo ma. Hara mi anndino ko anndinaaɗo kanko goreejo makko ɗum. Mi wattano fii. Kono nan tori o yaafu tigi tigi on. Yo Allah moƴƴinan en. Amin. Ɗo. Hannde min kam mi woni ɗo. D'abord min naa min hay duwaɗa jeeyde. Min no concerné lan ko hawri. Hannde ko ɓeyngu ma tun marɗa ko jeeja ɗum ɗo. Ɓeyngu ma si accanii ma, fof accanii ma. Parce que ko ɓeyngu ma watta. En. Menen ɗo. Menen famille on ɗo quand même. T'inquiète, min ko min woni responsable ton. Min mi gère côté famille on. Mais an côté ma an e ɓeyngu ma on. Ka aduna to kala mo waɗɗa ko on ɗon duwaɗa jeeyude. Menen ɗon ko sous couvert men woni mum. Ko dewgal laaɓungal poy an e ɓeyngu ma jobbindir na kelleyagal. Si goɗɗum waɗi hakkunde mon ton, toro mo yaafuyee. Kanko so accanii ma, c'est fini. Luttuɓe ngaray. Tabbunde haala ko balɗe tati. Ɗo, kattu yewta hakkunde ma e ɓeyngu ma. Sa yewtiɗa hakkunde ma e ɓeyngu ma, ɓeyngu ma faami ma, haray lanni. Min ko mi hinata ma hannde ka gorko, je suis homme. Alaa mo alaa Yalla. Kono ko ma muññindiron. Teddina ɓeyngu ma, o teddina ma. Hannde ko ko waɗɗa ɗo. Min ɓeyngu ma yewti lan. Mais mi yewti mo hakkunde miñan e koto. Mais miɗa anndi enen worɓe ɓe hannde, miɗen humpa trop. Kala mo yiɗen haray eɗen faala. Kono lan tanƴini haray ko kanko ɓurɗa yiɗugol fii on ɗum. Kanko jombuɗa dewgal sunna e farilla. Naaduɗaa ka suudu. Si erreur waɗi, mo duwa faamude joɗɗina haqqille ɗen. E resti miijo, gérama. No heɓi ɗon ɓiɓɓe. Kono an kadi, a mari ella trop. Ella, ella, aɗa mari ella. Je suis homme go, mais estiraaɓe ɗum mari ella on. Kun ella on ɗon, confiance si manki hakkunde ma e couple ma, si ɗon faala on seede, hannde kadi hare wata no wondirno non arani. Ko ɗum ɗon tun évitoton hakkunde mon e ɓeyngu mon. Confiance on iwu. Si confiance on iwi, si ɗan faala o yaha hajju arton. Hare boni. No mi nani mi faami, esiraaɓe, si Allah jaɓi, ko ko waɗɗo wattata aduna. Parce que min kan haa ɗum ɗo mi faama few. Hannde kanko no anndi ko woni wullirde piiw ngol, ɗum waɗi ɗum ɗo, parce que kanko heɓaali ɓiɗɗo. Et pourtant hakkille am min, hay si no e ɓiɗɗo, na siga ɗum ɗo mi faamno quoi. Kono ɓe ne to si mbiya hibbi non.